Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн сывӕллӕтты командӕты хсӕн футболӕй уагъд ӕрцыд турнир. Ерыстӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 11 командӕйы. Уыдон дих ӕрцыдысты ӕртӕ кары къордыл. 5 боны дӕргъы хъӕзтытӕ уагъд ӕрцыдысты футболон скъола Фӕранчы, хонынц ма йӕ Лига чемпионов. Турниры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ кӕстӕр кары къорды фыццаг бынат бацахста тренер Кокойты Юрийы командӕ «Барсалан». Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та адих кодтой тренер Хъазиты Аланы командӕтӕ «Барсалан-1» ӕмӕ «Барсалан-2». Астӕуккаг кары фыццаг ссис «Фӕранк», дыккаг бынатыл та ацыд «Фарн» ӕмӕ ӕртыккаг бынатмӕ та рахызт командӕ «Ир». Карз тохтӕ цыд хистӕр кары къорды дӕр, уӕлдай цымыдисондӕр рауад финалон хъазт. Уым фембӕлдысты «Спартак» ӕмӕ «Ирон фӕлтӕр». Фембӕлды сӕйраг рӕстӕг фӕцис ӕмхуызонӕй ӕмӕ уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕныны тыххӕй футболистты бахъуыд 11-метрон цӕфтӕ бакӕнын. Уым спортивон амонд бахудт спартакӕгтӕм ӕмӕ систы уӕлахиздзӕуттӕ. Дыккаг бынатыл ацыд «Ирон фӕлтӕр», ӕртыккаг та ссис «Барсалан». Ерысты хайадисджытӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕныны церемонийы рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Куыд ӕй зонӕм иууылдӕр, афтӕ нӕ ерыстӕ уагъд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы бонмӕ арфӕгонд ут ӕмӕ стыр уӕлахиз схорзӕх уӕд. Ас ерыстӕ фыццаджыдӕр уагъд уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ фыдӕлты хъайтардзинад рох ма уа ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕ истори дӕр зоной. Адӕймагӕн тынг ӕхсызгон у йӕ кӕстӕртӕ хайад кӕй исынц. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ тренертӕн дӕр, иуылдӕр ӕмбарӕм, кӕстӕртимӕ кусын ӕнцон нӕу, кӕстӕртимӕ кусгӕйӕ кусӕм Ирыстоны сомбоныл. Кӕстӕртӕ ноджыдӕр ӕнтыстджын ут ӕмӕ спорты иууыл стырдӕр къӕпхӕнтӕм схизат, ӕви уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Абон ма у нӕ паддзахады сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу, хӕдбардзинады акты расидты бон. Ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ уӕлахиз уӕд хӕдбар Ирыстон. Гасситы Сослан ма бузныг загъта футболон скъола Лига чемпионов-ы къухдариуӕггӕнӕг Гӕбӕзты Вячеславӕн. Спортсменты схорзӕхджын кӕныны церемонийы ма хайад райстой президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин, президенты администрацийы организацион протоколон управленийы сӕргълӕууӕг Коцты Тадиоз, афтӕ ма раздӕры зындгонд спортсментӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ командӕтӕй бирӕтӕн кӕй сразӕнгардгӕнӕн зарджытӕ ӕмӕ хъуыдыйӕдтӕ. Хуыздӕр командӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ сӕ хъазджытӕн та майдантӕ. Ерысты ма фӕбӕрӕг сты хуыздӕр хъазджытӕ дӕр, уыдонӕн та лӕвӕрд ӕрцыд индивидуалон призтӕ. Биазырты Стелла, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон.